Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 4. Dakay naganak, di kay agsao, wano agaramid kadagiti banag a mamataod, iti panagpungtot dagiti anak yu kada kayo. Padakkelin yu kit di ida, iti na Kristyanuan, apan nakadisiplina, kan pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Papa, naimbag ta din magas kayo dito yung apartment mi. Tapay, Lando. Kasapulan mi unay ti kwarta, papa. Kunakit. Kwarta man ang tidawatan nyo. Awan lakit kwarta. Papa, Ayan ni Marisa. Adak ditoy, papa. Adar aramidak. Kada kamit lagayan dita. Ang mapayadi ka man lao masidag dito. Ay anak ko, ha? Wangamin, papa. Inlepas ko pa'y akinupin dagiti inakas ko itay alinabaak. sige Marisa. Isaganaam ni papa iti pangaldawan na. Amangan no di pa'y nangaldaw. Agsarsarita kami paila nga dua ditoy. Ngem sa balikit din ti isaw-sawang mo dita. Ha? No talaga mo lang nga danakim mo. Di sigaan tinangaramid, Lando. Ala, di yun pagungtan ni Manong Lando, papa. Siya kunti mangisagana iti pangaldawan nyo. Saadan? Nang restaurant nakitayan. Binayad akong ti makabulan nga abang yun iti apartment. Agyaman kami, papa. Adto iti 5,000 para kan ka Marisa. Allowance mo dahi tayo iti makabulan, ha? Thank you, papa. Adto mo ti para kan ka Lando. Sige, mapana ko na. Agyaman nak, papa. Sige! Ay, apay ngay. Sangaribo la ang tintad na kanyak. Idinto ta si ka. 5,000. Ay, ipadlaw na launay. Nga da paborito na. Marisa, ading ko. Adda ko maibagakan ka. Anya dayta, Manong? Agkurang ti kwartang intad ni papa kanyak. At ano tintad na kan ka? Iswa mabalin ka di. Ikanak iti 2,000. Ha? 1,000 lang ang tintad ni papa kanyak. Saan nga umanay? Para iti project ko iti pagadalan. O sige, ikan ka iti 2,000, Manong. Agyaman na ka, ading ko. Papa, agyaman ta sinong batam ti awag ko. Oh, apay, Marisa. Kuangamin, papa. Kurang tintad yu kanyak akwarta. Ngamin, dimawat kanyak ni Manong Lando iti 2,000. Ay, Kurang ka no ngamin tintad yu kan kwa na akwarta. nalapas na ita, Lando. Apay, ngay. Sana siya tinangipagaan na iti dayta. Mabutang siguro Amangan ngamin no pagungtan nyo. Ala, takasaritak to dayta, Lando. Diyak kaya, tigasta ngay naramid na. Sige, papa. Kasarita yun to. Inton maminsan, Lando. Di mo ulitin tigas dyan ngay naramid mo, ha? Noan niya tintad ko iti kabsat mo, di mo pakibibyangan. Kung amin, papa. Agkurang ti 1,000 nga interview. Nakurang, apay, di mo imbaga kanya ka. Apay, nakibiyangam lang ti alawan si kabsat mo, ha? Papa, amo yung nga agkaadalan kami iti kabsat ko. Oh, Kat noan niya ti masapul na. Isumat lang kanyak. Iswarumbang ko ma. Nga agpada kami iti allowance. dayta tiga po na. Nukastamat lang. Nasaysaya at ngagsardeng kan kagadal. Ituloy mo ton, into no mayatawan. Anya? Manggad ka, tapno mapadasam met. No kasano ti rigat ti agbirok
iti kwarta. Damagat man kada kayo, mama. Ti anya, anak. Ni kadi papa, tipudno nga amak. Ni, anya ka din day taas sa ludson mo. Ni Martin nga amayo ka ni Marisa, tipudpud no nga amayo. Madlaw ko ngamin. Kat kagurguranak ni papa. Idi pa'y laubingak, mama. Lando, Ubingak pa'y lang. Ngamadlaw ko na paborito ni papa, ni Marisa akapsat ko. Kanayon na madlaw ko dayta, mama. Gaputag kakapintas tibado, kan sapatos ni Marisa akapsat ko. Nasakit unay tinakam ko kan ni papa, mama. Indon sumaruno at tumawat kan kanilando. Di mo ikan, ha? Papa, Ibaga masyak ti dumawatan na. Nawatam. sige papa, maawatan kayo. Nasayaat. Kasano ngamin at dumawat kada kayo. Kat kasta kayo matkan kwa na, papa. Iso ang mabutang. Rumbang lang ang butang kanyak. Apay, isukit din, tinaturturay. Nagsasao kayo. Kaslasaan kayo nga agama, papa. Ay, amo pa yan. No, anya. Aqua. Awan. Lipatamon, tinaibaga, Marisa. Nalpasan ti graduation mi iti sekundarya, mama. Lando, anak. Katap no saan kayo unay amarigatan. Sumardengak pa'y lang nga agadal. Tamang sapulak iti mabalin ko apagtrabahuan. Anya, ngam apa yun? Sayang no sumardeng ka, anak. Di kay agdanag, mama. Ituloy ko to, no adaurnong ko. Anya? Mayat ti kasta. Tapno maipamay sayo ti panagadal ni Marisa akabsat ko. Saan ka nga agbabawi? Iti dayta na panunot mo, anak. Nakapagdesisyon akon, mama. Sige, adakan ka, Lando. Numaminsan, kayat ko pa'y nga ginadayo kayong agama. Tapno jak makitkita ti mapaspasamak kada kayo. Masapul nga ituloy mo ti panagadal mo, Lando. Kasano ko ma, Adela? Amok anasayaat kan nagagat ka a tao. Kang runaan ti amin, naanos ka. Iso akayat ka nga irekomenda ka dagiti naganak kanya. Adela? Agaw-awat dagiti naganak ko iti working student, nga agpaay kadakwada iti sentro ti syudad. No, interesado ka. Interesado ka talaga, Adela. O sige, kadwaan ka nga ron. Mayat ijay, tamabalin mo tagtrabaho kan agadal. Stay in ka pa'y. Ha? Ay, mayat nga rod ano kasta? Angam, nakababain samot kadagiti naganak mo. Sigamat. Tapno ammom, ado tinagtrabaho ijay anakalpas iti panagadal na. Saan laang asika, Lando? Kamaudyanan na, nakapasaak mo't laangan, papa. May sa akon anaan-anay a nurse. Ay na, thank you, Lord. Ang yaman akta di nakpinaay, anak ko. Ay na, sikat ikatanukan nga anak para kanyak. Una yun day taapa ng patiray okyo kanyak, papa. Para iti panagbaligim, agpaparti tayo dito'y balay, anak ko. Agyaman na, papa. Itan kumutunti ko siya regalokin ka para iti panagbalin mo amay san anas. Talaga, papa? Thank you.
Dakon, papa. Anya ka diti mapaspasamak ita ditoy. Ala. Tarimaan nyo lang ta namin dita. Juan? Dinalyaw naklang ni papa. Kat pulos at saan ang nagtimtimak. Ay, una yung tikastoy. Itala ang agawidak. Ngam di nakpay lapansinan. Lando, anak! Ay, nasaya at tandaakan, anak ko. Kailiw kan. Apay nga itakala ang anagawid. Naimbag kayo pa'y mama. Takailiw dak. Ngam ni papa. Saan? Baybaya mo ni papam, anak. Aklono mo na talaga akas jay na. Di mo ikaskaso ti amam. Saan kat nga iso ti gapuna? Tapno di ka agawid dito'y balay. Kaya't mo ang maamuan. Luapay nga dayo tirik nakhen ka, Lando. Papa? Gapo tadakil ti atap ko. Asaan ka apud-pud no nga anak. Anya? Iso di nakpapapasol. No nilang marisa ti bigbig nga anak, ha? Saan, papa? Saan na po no dayta? Nawaya ka pumanaw dito'y balay. No kayat mo. Ha! Awan bibiyang ko dita. Kumusta ti panagawid mo iti lugar yon, Lando? Adela, Agayan ayat tamatan. Kayat ko, itugot nakto inton sumaruno a panagpasyar mo ijay. Mabalin? kwa, Adela. Pasensya ka na. Ngam, jakon agawid iti lugar mi. Dito yakon syudad ngagsapol iti pangdak. Anya? Siyak ti makapanaknak. Abukod mo nga anak ni Lando, Martin. Anya ka di pa'y ti masapol mo, apanaknakan iti dayta. Di nakalilawin na do. Amo! Ti sigo na nubium idi ti ama ni Lando. Anya? Saan apod no dayta? Anak mo ni Lando! Ti pagsakitan tinagmo ko. Ti saan? Apa nangamin ti asawa kiti puno kanya pare. Ani Lando? Talaga abunga ti panakailaw anda ini. Iti sigod anobyo na. Pare Martin, panagkunakit na rigat. No atap lang ti pagbasbasaram. Aniya? Tanong masulbar ti pare kotse pare. Apa ino padasan nyo ti agpadiin eh? Un pare, mga tigas ta. Tap na matnag kayo. Noan niya talaga, tipod no. Mama, adda kamin. Kadwak ti asawa ka. Naimbag nga oras yun, mama. Kastamot kada kayo, anak ko. Agyaman na, tanalagip yung tinagawid dito yung balay. Ala, umay kayo, sumrag kayo. Ala, agtugaw kayo. Agyaman kami, mama. Agyaman kami, mama. Nabayag na kayo asap sa pulan. Ngamjak masarakan ti ayan niyo. Impagarup ko lakit din no kinagura dakmatan. Saan ko ang maaramid kada kayo dayta, mama? Ipatpatag kayo unay, mama. Pakawanam ko mati amam, Lando. Taura ikaskasano. Iso ti amam. Agpakpakaasi akan ka. Iti kasta, maurnos yu ti amin. Adela, kaslang amin narigat ko ang maaramid dayta. Adu arigrigat ko. Gapo iti nararamid na kanyak. Nagsakripisyo ak. Lipatam ko man dayta. Tinaskan ita. Maurnos ti amin kada kayo. Anak mo man, wano saan, nasken asipupuso ti panangipatag mo.
Tainton dumtang ti panagkapsot mo, talyawan na kanto, kat supapakan na ka, iti kinaimbag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Samir Chanfing. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 20. Agbiag iti kinabak ng kankinanamay dagiti masirib, ngam ti maag, busbosan na asipapardas tinatgadan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Awanan ti kwarta mi dito iti anak mo. Mangipawit ka. Saan ka di akay pawpawit ko laang ti sweldo? Diyak pa'y nagsweldo ita abulan. Kasano nga, di tintinagak ang motor ni John. Ay, di pa'y tintinagak a TV. Washing machine. Apay ngamin a pinagigiddan mo dagita. Manulaang mat nga iti masusweldok ditoy. Apay agpaabakak iti ka aruba, nga adu ti alikaman da. Imbag kadakwada dadakkel ti sweldo da. Saan akatulong ti kabagyan da nga adda iti abroad? Basta jak paabak kadakwada. Manungal daw adi kam nangan ka ni John iti klas a restaurant. Awan nga minin kwartame. Ano sa nyo pa iti agluto Kurang ti sweldo no agbibiyag kayo dita akas la milyonaryo. Into nagsuldo ka, mangipawit ka adagos, Anya nga daytoy masida, tatang. Apay adita mapanmangan iti restaurant. Awan pa yung ruding pawit ni nanang mo. Saan ka no pa nagsuldo? Ha? Kaslasan nga trabaho iji abroad. Maawanan tamat iti naimas amasida. Imbag tolo na makaipawit. Intamanan mang restaurant, tamasaluta nga agluto. Nagbayagan nga inuurahin tapay nga gipawit. Aganos tapay mangipawit tulat ta. Aganos ta amangan, asan anaimas ti masida? Karanya pa'y ngay. Awan nga rod kwartata. Maladaw kayon iti pagadanan, ing kayon anak ko. Tulungan da ka pa amang pakan kadag iti baboy nanang. Kaasi ka mo't no si kapay na timang pakan kadakwada. Ngam aldawan anak ko. Ayun gayam, mangala kayo laangan itilining taas sa baakan ninyo inton resesyo. Awan pa'y ngamin ti kwarta yung itid ko. Wala nang. Alay, nakpay man agdigos. Tanapar siya ka ng itirugit ti baboy, idi nagdalusak. Wan anak. Imbagak matkit din kini ading mo nga isagana ng tibalo nyo amapan ija pagadanan. Ay, sige nga rod nanang. Panawan da kapay dito'y kulungan ti baboy. Sige anak, didak pa kadanagan ditoy. Masapa kayo asumangpat inton malama. Tatulungan dak amangala iti kanan ti baboy. Nagbangsit ka, Tom. Isong harad nga umayak agdigos dito'y gripo, Tanagdalusak ngamin ijay kubo ti baboy mi. Imbag man, tamaanusan nyo ti agtarak ni ti baboy. Nusyak, jak maanusan. Ay, imbagan ka tada ni nanang mo ija abroad. Da kami kat awan abroad mi. Ha? Katuan mat, malas kayo mata talaga. Kasi kayo. Isong harod nga anusan mi kani ading ko ti agandal. Tapno makalungaw kami. Ibagak ko apag-abroadan nyo ni nanang mo. Hanggang pangalaan nyo nga itiaramatan ng agabroad. Wan nga rod. Isong nga anusan mi laangin ti agtarakan iti baboy. Di ka kanumot na pan iti pagadalan nyo. Nasabat ko ti may sa kaadalam. Umapal na day jay.
napan kami nakibasketball. Nagpinustahan kami, katda kami tinangabak. Ay, may atano nang abak ka. Mano tinabak mo? Umanay mo tapang restaurant tatang. Ha? Intaman hindi mangan iti restaurant. May ta. Saan ka nagluto? Yan may isa, awan iluto. Saan to man na naimas ti ilutom, tatang? Sige, agmotortan na mapan iti restaurant. Malangarot. Tani, mabisi na kon. Imbag ti aday iti abroad, ti dadakkel na, takanayon damapan iti ili. Ay na, nakapapal na, sanaya. Kanayon damapan mangan iti restaurant. Uy nga ron. Ngam damag ko, asaan ka nun nga agad-adal ni Manong Jun. Oh, nakaamuha masan nga agad adal. Di ka adalak, Manong. Kanayon da kano amapan makibas basketball. Ay, makipinustada pa'y kano iti basketball. Ay na, sugal metlaeng ano adapustana. Takwarta nga ro ti pagpustada. Ada maabak, kan adamat mangabak. Kanayon da nga agkuyog nga agama. Amang ano doon da pa yung makipusta iti basketball. Awan parikot da iti biyag. Kanayon daan naragsak. Ay na, ngamda tayo. Kanayon tayong agtrabaho. Ay, agala tayo iti iluto akanin ti baboy. Uwan nga ron. Sa tayo ito'y lamaadaan iti kwarta, no mailakot tayo, dagiti baboy tayo. Nalakon ti may sa ababoy tayo. Ikan kayo iti igatang yo, iti masapsapol yo, iti pagadalan nyo. Nabawasan nga rodin at ipakpakanin tayo, nanang. Wan anak, ngam inton aganak di may sa atakong, at dantumanan pakanan tayo. At least, adaila ko tayo. Agan anos kayo anak ko. Awan mat nga minti sa bali apagsapulan tayo. Manipod pimusay day di tatang yo. Sapay la kumaan, ta makaturpos kami kani ading ko. Tapno makalungaw tayo mat, nanang. Adda kada kayo day ta, anak ko. No igaadyo ti agadal, makaturpos kayo. Ika gumaak, nanang. Diyak ipalubos nga agtartarakin latan iti baboy nga agnanayon. Awan matkit di ti dakas na iti panagtarakin iti baboy. Ngam may mayat matlaang, no makaadal kayo, kat maaddaan kayo iti natalgad at trabaho. Hello, nanang. Nangipawit kayo ka di iti kwarta? Masakitak dito'y anak. Ipapaagas nak ti amok. Iso sa anak pa'y ang makatrabaho. No kasta, awan ti maipawit yo. Sumagmamanulaang nga aldaw ang nakapagtrabaho ak. Iso ba si tinted da asweldok. Ipapaagas dak ngamin. Anya ka di ti sakit mo, nanang? Agduduma anak ko. Ada diferensya ti liver ko. Ada pa'y kano kidney stone ko. Kun ada bato ti apdok. Anya, nagadumatan. Isungarod anak ko. Ang mga no pagawidon dak tita Pilipinas. No awan lata ti pagbaliwan ti marikriknak. Kasta ka di, nanang. Sige nga raw, nanang. Agpaimbag ka dita. Apa yan naliday ka? Asino tinakasarita mi ti cellphone? Ni nanang, Ah, adda ka no sakit na. Amangan no pagawidon ti amo na, no kumaro ti sakit na. anya? Nene. Kasanon nga, dagiti tintin na ganta dito, nga appliances. Diyak amo, tatang. Sapay diyak makaturpos. Tabi na ibay akti panagadal ko. Gapo iti basketball. Aguri ka man. Apa yan nagsakit ka nun ni nanang mo iti abroad? Kwa, diyak mo, tatang. Hanggang no agawid. Anya nga iti aramatan ta pagpagas kan kwa na. Dahita ti parekot ita. Bantayan talat ta ka din agsakit. Kasano nga tatang. Diyak mo tamaw. Umay to agsinger dagiti nakautangan tayon. Ang mga no alain dan dagiti tintin nagak nga appliances. Ha? Pati motor ngay, ang mga no alain da. Nang, kitain nyo tilugan nga da iti batog ti balay da tata Jose. Apay anak, anya ayat ti mapaspasamak. Enruar da madagiti appliances da. Pati ti motor, oh. Ha? Kayat ka di asawan day ta?
Nga imbargondan dagiti appliances da. Kunak manukas dagita. Ay na, sayang. Sa apay baro dagiti appliances da. Ay, kanti motor. Sayang, nanang. Kayat mo kadi ada tayo timang ituloy amang bayad, anak. Adda ka di umdas sa pagbayad tayo, ha? Adda urnong ko, anak. Sige, tayo nakasarita ni Pare Jose. Alaan da ka din ti motoryo, pare. Apay ko man alaan dan. Apay, interesado ka, mare. Wan, kano kayat yo? Siya kung timang ituloy amang bayad iti motor. Pangalamot nga iti pagbayad mo. Kat awan samot kwartayo. Adamot basit urnong ko. Sigurado ka nga daw mo? Wan, katno kayat mo, ituloy ko abayadan ti saan mo pa'y anabayadan. Anya. Ne, kasla jackpot siya na makaurnong kayo. Kano, agbababoy kailaan. Uray day ta washing machine. Ala akon no saan mo amabayadan. Adan mo to ra pagluganan tangag eskwela, ading. Itulod ka iti pagadalan nyo, sakbay ang mapanak iti pagadalan mi. Ay, apalak da tata Jose. Ngamin, pasig akabarbaro ti gamit da. Ngam ita, nairwar sa amin ang agamit da. Ay na, nabarayuboy da ngamin unay, idi adu ti kwartada. Di da mo tinagimpad, kasta ka di, nanang? Wan, anak, idi saan dan amabayadan? Siyempre, umay alaan ang dagiti nagpautang kadakwada. Imbagkat ata nakita, isong imbaga kada kayo, nanang. Ay, kaasimat ni Mari Maria nga adda ijay abroad. 1 pulos appliances ta. Un nga rod tatang. Awan pa kakitaan kadagiti nagbambanugan ni nanang iji abroad. Tidakas na. Ito nagawid. Awan na pulos urnong ta. Nabarayo mo itang amin iti. Ne, ada tao. Ha? Ay, Un nga paiso, tatang. Sige, tayo naklukatan. Una yan ti ginapanglaw ti unag ti balay tayo. Awan pa'y makita nga alikaman. Napananagi ti impaw-pawit ko akwarta kada kayo. kunak ngamin no sana mapasamakan ka ti kasta. Iso nagbarayo boy kami. Naimbargo dagiti amin at intinagak iti. Tadyak ngamin nakabaybayad. Dayta kadila ang tinapanan tinagbanugak. Kitaan nyo man di tabangir. Awan abroad da. Ngam di makkel ti balay da. Ngam to'y balay tayo. Awan pa'y nagbaliwan na. Inus-usaryo kadila ang apinaglanglang ay dagiti impaw-pawit ko kada kayo. Pakawan anak bakit? Jak naman di kasta mapasamak. Katawan, kan uyawan mi ide tabangir. At tababoy lang ti pagbiaganda. Hanggang nagduras matan ti panagbiagda. Ni, apa yan, Mare? Nagkutong kamatan. Anya tinapasamakan ka. Adda sakit ko, Lara. Oh, di saan ka nga ruden nga agsubli iya abroad? Saan ko nakabalang tagtrabaho? Iso a pinagawid da ko. Ay, maladingitan nakparakan ka, Mare. No kumataam mo dagiti agamak as inalimot matan timpaw-pawit ko. Ada kumamot urnong mi. Ngam saan? Tanagbiag damat anabarayuboy. Da kami, oray kasano ti kinarigat ti panagbiag. Inan ano sandagiti anak ko ti makaadal, Mare. Kat nakaturpos damat. Awan lata ti makaartap iti naimpad at tao. Ngam iti nabarayuboy. Kasta ti inaramid dagiti agamak. Iso nga awan apulos tinagbanbanagan ti panagrigrigat ko ijay abroad. Agimpod ka, tadi mo ammo no anyan to ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 18, versikulo 48. Kat isalakan na kadagiti gumura kanyak, sika ti mamagbalegi kanyak, kadagiti kabusor ko, kan mangsalaknib kanyak, kadagiti naranggas at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Naisulsulinak dito yung lugar. Nga may sardong ko pa ilang titrak. Talaga adya kung maibturan. Ay, narigatan. Ang mga numaadaanak iti sakit iti kidney. Ay, narigatan atap-tap palantis mo. Ay, bumabaak iti trak. Ay, Boss, igagtig na itinakas. Tapusan ka matangran. Asino kayo? Pangasiyo. Ibabayo ti igamyo. Saan ka lumaban? Sana nanas ka na mamamno asino kami. Tinapatag, agtungpal kay ti bilin mi. Tapno makitampay ti pamilyam. Sige, agtong palak itibilin nyo. Ala, agtalikod ka. Ket iti amin apigsam. Tumaray ka iti napartak. Tama nga no agbaliw ti panunot ko. Kat saan kan amakaawid as ibibiyag. Sige! Nabannog ako na. Gamjak agsardeng amag na. Tamangan no adakid di mat mang sursurot kanyak. No gastaman bilang. Jak ipalubos. Abasta dang randaklatan. Makitabla at tugas kasano. Diyos ko. Pagyamana ka. Tadinak pinatay dagiti at tao. Ay, kunak lakit din. No kanibusan ako na. Didak siguro makita. Wano masurutan dito'y ayan ko. Oh, anya day di agim loong. Nujak ang bidot. Iti ayan tinangibatsak iti trak. Tinagtaudan day di akanal buong. At dapayin makita kang aso ka. Ano kasta? Pinuuran dati traka. Ay, anyan dagiti atat tao. Anya nga tati makagapo, akas tati inaramid da. Awanan ti trak nga iman manehok. Kasano pa itan ti trabahok? Kasano itan ti pamilya ka? Diyos ko, ikanak kumapay itinaan-anay akirad kan kinapigsa. Tapno mabalak daytoy. Tinasayaat. Agin na naaktay biita. Jak sinurot ti kalsada. Gapot ang maamakak. Ang nalakadak ang makita dagiti at tao. Katamangan nulibaten dak. Panagkunak. Nadaywa kong dagiti at tao. Magparak iti mabaling ko apakiluganan. Kat mapanak iti police station. Apang iso, adda sumungad anugan. Paraak! Kasta tinapasamak, sir. Iso adyak amo. No kasano nga ibagak iti bus ko, tinapasamak iti truck na. Sakbay ngayon may ka dito eh. Nakadanon daytan a report kada kami. Si kagan ti driver da jatra. Uwan, sir. Tila naturturong ko. Gapo iti butang ko kadagdi at tao. Kat maamakak amang ipakaamo iti bus ko. Iti dayto napasamak. Di kagdanag man ang Ambrosio. Da kami timang ipakaamo iti bus mo. May papaniti na ito abanag. Agyaman no kasta, sir. Kat sapay la ko ma. Tamaawatan nak ti bus ko. Ala, tulungan da ka amang ipalawag iti amin.
Unay meten ti kasta na pasamaken kalakay. Imbaglaengen tan aasi ti Diyos. Ket di da ka din ang randagi jay atataw. Huwag nga ron bagat. Kat sigun kadagiti pulis. Iti dayjay a lugar ang nagsardengak. Balwar ti gayam dagiti rebelde. Anya, apay nga main ang nagsardeng ka ijay. Diyak nga ron maibturan. Tama ka is-isbuak launay. Kat diyak impagarop. Akas jay ti mapasamak. Tanalawag pa'y mat. Kasta ka day. Ay, saan ka matkit di ang mababalaw lakay? Ti importante ay nakaawid ka si bibiyag. May kami ang Bruce, nakasarita na ka na imbag. Ket kaduak gayam ti abogado. Sir, pangasim. Maasi ka kumamat. Kunak no maawatan nak. Ngam saan matgayam. Gapoy ti kinaliway mo, iso na pasaman bigas jay. Iso abasol mo ti amin. Aklo nakabasol ko, sir. Ngam awan mat siguro ti mangayat itikas di anapasamak. Jack ingagara. Kat masapol abayadam ti kagudwa ti presyo ti napuuran at rak. Wen, gaputawan sa balya kamatan mi no desika. Tasika ti aking basol iti napasamak. Apay nga bin paradam jay trako iti dayjay lugar, ha? Impalawag kumot ng ti amin kada kayo, sir. Ngam apay adidak maawatan. Tapnawan ti makunam, surutan tayo ti umno a proseso. Dumalang kayo pa iti barangay. Ket no di kay latagkin na awatan, ijay kayon ton korte ngagsang. Maladigita nak itikas ti ang mapaspasamak ita, tatang. Ngam di kay agdanag. Amin a problema, ada solusyon na. Ada kaasi ti Diyos. Huwan matkit di anak ko. Ngam inikat na kunti amok iti pagtrab-trabahwak. Kasta ka di, tatang. Awan manlat konsiderasyon na. Nagpakpakaasi ak. Adinak ko maikatan kas driver na. Ngam natangkan ti panagpuspuso na. Isu amariribu ka nakita. Noan niya ti aramidak. Kasanulaang ti panagbiag tayo. Padasan nyo lang ang tagapay iti sa bali at trabaho, tatang. Kastamat kid di ti plan-planwak, anak ko. Katsapay la kuma. Tamaad da anak adagos iti trabaho. Ada ka si ti Diyos, tatang. Amok adi na tayo baybayan. Kumamang tayo latakan ko na. Julie, apay kasta tilangam. Maikulkulang ka. Nadlaw ko day tamanipod pa'y idinapan alawas. Kuang amin, ma'am. Ada pa kariribokak. Oh, anya day ta. Ibagam. May mayat matlaang no i-share mo kanyak. Wan no iti matalik mo at tao. Taanyat amom no adda maitulong mi. May papan iti napasamak iti amak. Amang ano nadamag yu pa'y kit diti maipapan iti da iti apasamak. Sige, isalaysay mo tapno maawatak. Tapno saan nga iso timang dadaal iti konsentrasyon mo nga agadan. Amuyo, tatang. Itay bigat. Nakita nak ti may sa professor mi. Ngamin aglaladota. Kinasarita nak. Kat imbagakan ko na ti pakariribukak. Kat, anya nga iti kunana, anak ko. Tulungan na tayo kanu. Kuyugan na tayo to amapan ije dole. Tagpatulong tayo iti deja asangay ti gobyerno. Imbagman, takayat na tayo atulungan deta a profesor mo. Uwan nga ro, tatang. Amok, iso ti instrumento ti apo, makatulong kada tayo. Uray anya ti ibagbagam, Kristi. Uray kasanot pa nangalukoy mo kanyak. Di nakto mapasurot iti dayta a grupo nga ibagbagam. Ngam sayang, Julie. Matulungan da ka iti pinansyal abanag. Kan kadagiti daduma pa akasapulam diti pagadalan. Sa anak nga interesado kadagita nga idijaya da. Ta idi pay laeng anak ka-applya kadagiti scholarship nga intoyang ti gobyerno. Sapay ko mga rod, tatalaga ang matulungan na ka ti gobyerno nga ibagbagam. Talaga mo. Ta idi pay laeng nga scholar na kun ti gobyerno. Pilpilyan dakit di ati kayat da ngagbalin nga scholar. Saan nakas kadagiti mang tultulong kanya ka grupo. Tauray asino, mabalinda at tulungan. Iti gobyerno,
I-assist da dagiti amin ngaag-apply. No deserving ka nga agbalin nga scholar, makwalify ka. Iti day ta ag grupo nga ibagbagam. Masustiner ta ka di tumulong. Wano, pangawis dalaang day ta, tapno adak kumapeng kadakwada. Masustinir da. Apay kit din asaan. Ngam agapumot iti dakas awagas dagiti itulong da. Kas iti napasamak ka ni tatang. Isugayam a pinuoran da ti trak aman manihon na. Tas saan nga ang gitad ti amo na itikit dawon da agatad. Anya? Saan akas na dagiti kakadwami? Saan nyo man ang kakadwa dagi jay? Ngam padamat laang dagiti kakadwayo a rebelde. Agpanunot kakidaan na imbag, Kristi. Adalom an na imbag, nuhusto day ta sinurot mo. Ta mga no maisag makalaang. Awan ti pa kaisag makakijay. Tanasaya at ti aramid kan ganwat dagiti kakadwa. Sapay kumatakas tangag, paiso. Ladingitag, ngam kas itinakunakon, jak pulos kumapang iti kakasta ang grupo. Adakan ka day ta, Judy. Ngam na makapagpanunot ka, asit ganak laeng, tatulungan ka. Agyaman kami unay kan ka, ma'am. Gapo iti tulong yo. Saanan nga agbayad ni tatang iti boss na, gapo iti panakapuor ti truck. Awan anyaman na, Julie. Inaramid ko lang ang tirumbang. Ti boss na pa yan tinangbayad ka ni tatang. Gapo iti panangikat na iti trabaho. Ma'am, da kayo ti inarama ti Diyos. Tapno malasatan mi da iti apasamak adimteng iti pamilyami. Pagyamanan tayo ti Diyos. Ket no addan tumat dagiti ang kasapulan iti tulong mo, saan ka abumdeng at tumulong, taday ti pagayatan ti Diyos. Uwan, ma'am. Tumulong tayo iti pada tayo anaparswa. Tati Diyos ton ti makaam mo, amang supapak kadagiti aramidan tayo a kinaimbag. Ay naanak kaw, nakaturpos kan iti kolehiyo. Ken addaan kan iti natalged at trabaho. Uwan nga rodanang. Iso adi kay agtrabahon ka ni tatang. Ta siya kung ti makamo kadagiti masapsapol tayo. Agyaman anak ko. Ket dakkel a pagyamanan tayo ti Dios. Tadi na tay binaybayan. Oray anyat na paspasamak. At dalata ng tarabay, ng protektar, kanangay aywan kadatayaw. Wananang. Nasaya at unay kadatayo tinamarso ha. Ken impaay na amin akasapulan tayo. Pudnod ay tanak ko. Iso adi tay umibot kan kwa. Anyaman dagiti dumteng apasamak. Agtalag, agdayaw, ken agpamati tayo latta kan kwa. Dumtang dagiti pasamak iti biyag aditay namnamaan. Ngam ditay agpulkok, tadi na tayo tupulos baybayan wano panawan tinamarswa. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 21. Di ka paabak iti dakas, parmakamkit di ti dakas, babaan iti nainbag nga aramid. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan.
kinapudno ken biyag. Anya, kalkalpas ti kalay sa ata. Ngam ag-flight kan? Please, Dino. Maawatan na kuma. Kan may sa, para dayto iti masakbayan ta kas agasawa. Ngam apay adi mo imbagbaga kanyak ti maipapan iti day ta abanag. Di ka agdanag. Agawid ak tumutla ang kalpasan ti 2 taon a kontratak iti abroad. Una yung ti kastoy. Kunaklakit din, no di kan agsubli pa iji abroad. Mabit ang ti 2 taon, Dino. Sige, addakan ka day ta. Narigat mat, no pilitin ka. Agyaman ak, Dino. Katangay agasawatan. Dito'y kan balay nga impatakder ko. Dito yun ti pagyanam. Sige, no day tatigunam, Lani. Pasensya kan no kalkalpas lang ti kasartak at pumanaw akon. Itulod na kun iji airport inton malam, taag flight akon inton rabii. Sa dino ti papanan yung agasawa, Dino. Itulod ko ni Lani di airport, tatang. Ag-flight nga minan. Di pala nagaw-awid dagiti dadu maabisita yo adi maray. Agabrod adagos ti asawam. Awan mabalinak, tatang. Day tamo ti kayat na. Malaka, gananad kay nga rod, anak ko. Tatang, panawan kayo Masapol nga itulod na kun ni Dino iti airport ita amalam. Ag flight ak nga minan inton rabii. Kasta ka day. Sige, gananad kayaw. Agyaman kami, tatang. Ala, intan Dino, amangan numala daw ta. Agyamanak. At dagayang bukod na abalay ti asawak. Nanakaw. Tatang. Ay, nasaya at mat. Tulungan kayo na mangiunag kadagiti gamit yo, tatang. 3,000 ti arkila ti Jeep, anang iluganak kadagiti gamgamit ngay may ditoy. Kasta ka di, tatang. Di kagdanag. Siya kung ti agbayad. No di kumamit nangina ti abang ta iji dagusta. Pure agbati ako maijay. Tasi kala ti umalis ko maditoy. Ay na, agabang kayo pa'y laeng. Katadala nga rudanin paaramid nila ni apagyanan tayo. Ay, ananusan dak Tano adda kwartak. Agparamid akmat itikal kalapaw ko apagyanak iji probinsya. Saan ko maaday tati panunutan nyo, tatang? Ta saan kayo abaybayan? Mama, nakitak ni Dino. Kadwa na ti ama na asimrek di tabalay adakkel nga impaaramid ni Manang Lani. Panagkunak, di tadan nga agnaed. Anya, May isa nga min ajip tinangitulod iti ado agam gamit da. nagswerte met dagitan nga agam Tay sudagaya man ti agnaad iti balay ti kapsat mo. Anya ngay nga rod, kat iso mo ti kayat ni Manang. Ay, unay met nga minan da di akapsat mo. Tadi na mo ti agpili iti nakiasawaan na. Ni pay dino amay sa a waiter iti may sa restaurant tinapili na. Kan may sa kanumot akok ti ama na, iti iso mat lang a restaurant a pagpapaayanda. Nagswildo ka kaday na nakaw. Un, tatang, da kayo ngay. Ay, una, adamot tayo na. Alam mo dahil ito'y tagumatang ka iti bagas, konsidain. Siyak mo ti makamu iti abastaw. Saanen, tatang? Idulin mo ti sweldoyo. Agurnong kayo. Tapno mapatakderan nyo ti lote, aginatang yu ije probinsya. Ay, agyaman na nga raw na nakaw. Nasaya at tanda kayon dino. Mama, apay dagita apato. Dito'y ko ida nga ibulos. Imbag dito'y tanda alat ti aglawlaw ti balay. Iso adi mo tol-tol bakan ti ruangan ti gate. Saan, mama? Dito'y ko ida nga ibulos tabantayam ida. Kat no bilang tadyak to ida masango apakadan. Pakanam to ida, dino. Sige. Aramidag ti imbagayo, mama. Nasayat. Ay, umunag kayo pa'y Tagsasango tayo amangan kadatatang. Addain lutok, anaimas amasida. Sana ka mabisin. Sige, tamapanak matan di tabalay me. Naimbagman ta naimas ti sidsida ang dadino, mama? Siguro, napumpuno itan ti dakkel aref ni Manang ko iti agkakaimas amakan.
Nagswerte ka dagitan nga agama. Iso dakit din ti may ranranod iti pagbanbanugan ti anak ko ijay abroad. Lakit di nang runa. Kat iso ti pangipat patuludan ni Manang iti sweldo na. Ay saan ang mabalin kanyak daytoy? Imunan ni tatang iti trabaho na. Ay, itulbag kumatan ti balay. Taso marunuak. Mabit lang, Dino. Mama. Di mo itulbak ti balay tanak ko. Tanda ginatang ko alamas nga kabil ko iti refyo. Itay adda kay jay banyo. Ha? Mabalin ka di. Di mo itulbak ti ruangan ti balay tanak ko. Tano adda kayat ko nga ikabil iti ref. Kat makastra kaklata. Day talaga yan, mama. Sige, kastoy langan. Ikan kayo iti bukod yu asusi. Iti kasta. Uray awan kami, makastar kayo dito'y balay mi. Nagyaman ak. Rumbang lang, tasaan nyo mat abukod abalay daytoy. Tika tugang ang ababay. Dito'y damutan iti anak na makigigyan. Uwan nga raw, tatang. Amo ka din ti asawam dayta. Saan pa'y tatang? Ken dito'y dat nga aglutaw, maturog ken agdigaws. Dinto ta damo balay da. Awan maramidak tatang. Balay mat ti anak na daytoy. Ay, mababainak. Ta, dinakmat ka sarsarita, ti babae akatugangam. Madlaw ko mat dayta, tatang. Kan, madlaw ko. Akasla adap apalan da kanyak. Ay, narigat ti kasta anak ko. Masapol ang maamuan ti asawam, ti mapaspasamak. Tapnoan mo na maay. Amo, adda patulod ti anak ko akwarta ken kadino. Ikanak man iti 5,000. Ang mama, adamot dinawat yu di kalman asa nga 10,000. Kat, anya ko manukasta. Adda reklamom, saan mat asikatimang manggad ijay abroad? Nimot lani nga anak ko. Puno day ta, mama. Nga madanagan lang amin. Tanya ti kayat mo asawan. Da kayo lang iti amam ti mairan radod. Mama, adda trabaho mi kan ni tatang. Kat saan mi akis-kisayan, ti ipaw-paw it nila ni. Awanan ka iti bain anay kamkamang. Di ta ka man langan. Inasarita na konti manager ti restaurant a pagpapaayan ta nakaw. Ha? Apay tatang. Ay, di mawatak iti makabulan na bakasyon ko. Napanunot ko ang masapol arugya kung tagpatakder iti ure kalkalapawi di probinsya. Adda kada kayo day ta, tatang. Nasayat mat. Tapno adda kabukbukudan yu abalay. Ay, iti kasta. Nawaya kalatamot nga agawid no kayat mo. Agyaman tatang. Di kagdanag. Tulungan kayo. Ay, masapol, asumina akmutan kan ka. Ay, nakababay ni ti asawam. Kan iti babaya katugangam. Ay, narigat, makipaggigyan kada kayaw. Apay apimanaw ti amam dino. Kan apay adi ka matimtimak. Apay, diyo kayat ti kaadami dito'y abalay. Saan matakasta, mama? Ta sino kayo kumamat dito'y iti panagkunam? Siyak ti ina nila ni. Idinto tasika kat asawa na kalaang. Mabalin na kaasukatan no kayat na. Anya? Apay, mama. Anya ti basol ko. Apay akasta ti ibagbagayo. No kastamat lang adi mo amo ti makibagay kada kami. Nasaysayat langan a pumanaw kan. Saan da ka kasapulan? Hello, Lani. Kumusta ka, Dino? Kastoy latta. Agur uray iti panagawid mo. Agawid ak inton malpas ti kontratak ditoy. Anya ka kadi aya. Lani. Kas makita, ado ti pato di ta paraangan ti balay. Tarakan mo kadi dagita? Tarakan da mama. Inyag da ditoy. Tapakibambantay ko kano. Kan, ni mama. At damotan dito'y balay, Lani. Anya?
Ayun gayam. Di mawat kanyak ni mama iti 10,000. Adda ka no napatag agatangan na. Anya? Day tatipudno, lani. Bilibak kan ka insan. Uray niya ti kinadakas ti katugangam. An-anusam mo ilata. Jak ngamin kaya tiriri, insan. Kan maysa, nakurapayak laeng. Nagpapanpay kasta. Panunutin da kumamait ngayon